Tujan a hi, phat masa community a kana koi Minlal ahin, Boipu ahin, thudoh nei nom jousen, katia kahin koi in chun thudoh tamtah hung kinei in, thu hin dong jouse chunga amasapen in, keima kipa thu kahin sei in ahi. Tunlhah, in kahoulimpi diu chu, lai kakoma tou hi Minlal ahitan na. Chuchu thudoh chu aban ban a, ina neikhom diu ahi. Amasapen in, ama hi, hoilai cheng ham, ahilouleh, amaho insung, mi ucha mi ijat hiu ham, ti dinmun ho. Kum ijat hitam, ahilou ti ho chu. Amasapen in, ama hung kiphongdoh le, kipa um inte. Kipa um e masapen a, U Lencha, ti jing kating na. U Lencha in mun gamla tah a kona, neihung kihoupi jeh in nachunga kipa thu kahin sei masapen in. Kei kamin hi hile, Minlal tin jong iheuvin, kamin tah chu Jangminlal Haokip ahin. Tutua kachenna mun hi Thingjang, Kangpokpi District, Saikul Block ahin. Tutu hin ucha hi keiho hi nga kahiuvin na. Ahinla aneopen pa hi, min akivah ahitan na. Ama chu simtha louvin mi li kahiuvin. Jan hi dunga chun kanaonu khat ji neiyin. Tua hi mi thum bou kahitauve. Ale, lai question ho kidoh masang hin na. Tua hi nu khat um nalai na. Ama chun ipi abol a, chule ama noiya nang nahi na. Nang ipi nabol a, chule anoiya numei khat um nalai na. Ama chun ipi abol ham, ipi atoh ham, ti ho chu hin seipeh o. Kei chunga umpa hi alenpen ahin na. Ama hi amin Ngambithang kitin. Ama hin tutu hin, in a khun macha bol dih pon na. Ahinla, mihem hina chu kinepna dungjuiyin, lekha kasimsah u ahin na, ama hi. SSC coaching ho kalahsah uvin. Ama hin lekha sim toh, in nga toh, in a toh thei thei toh ahi na. Insunga minu mipa umlou hitah jeh chun in a mi khat um tete ngai na. Kei hin tile tutu hin, phaiya Thangal Bazar a khun na. Dukan in na neo neo katong hin kihinsona dingin. Aban le kei noiya numei khat umnu hi, ama hi aneo a pat in Dimapur a English lekha asim in na. Tua hi class 11 asim lai tah ahi. Ale abana chu, henu le hepan na. Iti kum a nadalhah u hitam na, ahilou le ipi jeh a nadalhah u ham na, dammo jeh ham na, ahilou le ipi jeh ham ti chu neokhat mipi het dingin na, hin seipeh kit o. Kanu hin eidalhah nau hi 2007 May lha chu ahitan na. Kum 12 ho bep kahi nalai in. Kapa hin eidalhah nau hi hile ningkum 2021 kum, June lha chu ahin na. Chuchu hi eidalhah nau. Ale, question na pan jing hitin na. Amasapen a hin Shlomit kiti, aman adoh chu hile, U Minlal hi kum ijat hitam na. Chule ucha ijat hiuva, iti kum a chu anu le apa nadalhah hitam, chule hoilai a cheng u ham. Chuchu question joh a chu ahung kisei tan na. Tua adonbut ding pen hi kum ijat hitam, chule hoilai kho a cheng u ham na. Achenna kho jong joh chu ana sei tan na. Ahijongle tua hi, U Minlal hi kum ijat hitam, akum bou an, nan sei dan hi. February 19 chun kum 27 kanei lhing tai. Ale, abana hin question ana dong kit leu hen. Khaiminthang Lhungdim ham na, nu le pa in nadalhah jou a chu na, i gentheina chu, ichan gei gentheina nathoh uvem, nato uvem na, chupen bou chu hin sei. Nu le pan dalhah kiti hi thil nom ahipon na. Nu le pa nin nei lai hon hetlou diu tahsan umin. Ahah dan hi hoilai pat a hoilai chei dem ti kisei thei pon na. Ahah chu hah mong mong e ti dei jing e na. Kasei bang chun kapa hi, mi thase hinna jong nitong nom beh ji pon na. Achavei hipon. Kanun eidalhah uva chu, kapa hin natong hat lou hijeh in na. Chua pat a chu gentheina kipat ve te na. Ahinlah kapa hi ajo kham kham in na hatong in atong in na. Abanin chomkhat jouvin kei jong lekha kasim nana vangin, kapa changseh a eisot jou lou, chapang ngai eisot jiu chun na. Kapa in eison jou tapouvin. Hijeh a chu ken jong lekha sim kana ngah lou hi na. Hichan gei a chu genthei na nei kithoh ahin. Nu le pa umlou, ichan gei a genthei ham kiti chu, mihem a dinga ihinkho, itahsa dinga akeh khat umlou tabang hi na. Chu helou lai hon hepouvin atin na. Kei tabanga nu le pa neilou, nu le pa neiya kinepna thei hilou jong tamtah um ding katahsan in na. Gentheina hi hah mong mong e ti kalval sei ding aum hi e. Ale abana hin na, S Haokip, ama hin doh chu, Boilhing chu hoiya ji nei am, chule ajipa ipi natong ham, ati. Boilhing chu masanga Langkhong ni kitin na, tua Saisijang kiti tan. Chulai muna chu ji nei hin na. Ajipa hi ipi natong jong hi dih poi na. Eiho tabanga, ti sei diam. Natonga na, kihinso mei mei ho ahi. Hichu ihese tauvin ale abana hin, Letkhansang Kipgen in ahin doh chu na. Sorry. Tua hi Lamkhohen Kipgen joh na. Aman chu, anaonu ji nei toh chu itobang lamdol tah a insunga hahsatna um chom em, ati na. Kipa me. Nao ji nei kiti le, mi atamjo hin nao numei nei vangin na. Ichan gei ham khat a, angailut maithei, ngailut lou maithei hin na. Keiho insunga dinga kanaonu hi amantam mong mong in na. Ajeh chu kanu hin matah in adalhah jeh uvin, kanaonu hi keihon insunga mi nu mong mong a kana man u hin na. Gasei dinga chun, sum le pai ho kalo ji teng u jongle ama koma kana koi jiuva na. Insunga gasei dinga chu mi nu mong mong dinmun atuh hin na. Sum ho kana koisah jiuva, kangaichat nom phat le, ama koma kakile thum son jiuva na. Chuchu chu min kikoi ta di le, natong lou lou natong mite kihi jin. Kanaonu hi natoh athem in na. Tuni kho len lai, chulai mun a hi kon diu chi toh diu tiu hi ama vaisahna na katoh khom jiu hin na. Chu min kikoi ta di le. Insunga numei umlou kiti hi, numei umlou mong mong a, insung hung um chu khat ahin na. Numei khat hung um um a, chomkhat joh a hung umlou kiti hi ahah mong mong in na. Bu hon hihen lang, van som hihen lang, ipi hijongle ahah mong mong in na. Chutah le kanaonu chu kasei banga chu, numei dang tabang ahipon na. Ama hi, aneo lai a kum 14, kum 15 ho ahi a pat a chu insunga minu dinmun mong mong ahin toh a, natong mite khi jeh a chu, lou langa juh ding them ho kihol jia na. Chuchu aman apoh jia phai a gajuh jia na. Nungah chapang hi vanga chu. Apoh jia phai a gajuh jia. Chia sum mu ho a chu kei jong lekha kana sim nalai hin na. Kei le ka upa toh kanaonu chu eina sot u hin na. Chu jouse chu, kanaonu umlou hile hitabang chu umlou ding hin na. Tuhin kanaonun eidalha uvin ahile, ahung hah mong mong ding ahitan na. Tua hi ahah kipan pan ahitan. Kanaonu umlou hi ahah mong mong e tilou sei ding aum hi na. Akineppi pen u mi u nu a nei u na. Boilhing chun dalhah nau, dalhah jou uva gentheina thoh nau chu hitauvin. Ale tua hi, Letkhansang Kipgen in na. U Minlal, nahinkho a nakisihna pen le nakipana pen ipi ham ati. Nahinkho a nakisihna pen le na, nakipana pen. Kahinkho a kakisihna pen hile, kei jong hi, nei ve leu chun chapang cha kahi nalai in na. Masanga chun kanun eidalhah jou uva chun kei hi kapa toh tam jong kanim khom in na. Masanga chu tua hi, kisei phatna hilou a, nisa kaneh lou thu hin na. Masanga chun kana kingolsah thou in, ju ho kana don in, tichun jat jat kana bol in na. Kapa hi kanu jong ana, angai jong ana ngai ding ahin na. Ana toh jong ala ana lal ji ding ahin. Chuho ana hethem louvin, tahsa nopsahna hinkho kana mangin na. Tichun kapa hinkho atamjo hi, asaojo hi kana sugenthei in. Lunghalna le, lunggimna le, lunghanna kana pen na. Chu hi kahinkho a dinga, kakisihna pen hin na. Ajeh chu ipi ham tile, kapa hin eidalhah masang uva hin, kahinkho chesa a kana setna ho chu ngaidam kana kithum man pon na. kapa in eingaidam man lou a eithisan hi na. Kei dinga kahinkhoa kakisihna pen hi in, kahinkhoa kakipana pen hi tile, kanu le kapan eidalhah jou nung u hijongle, keiho ucha mi, kanaonu chu aneo a pat a Dimapur a um ahitan na. Ka upa toh, kanaonu jan hin jinei toh, kei toh mi thum bou kahiuvin na. Keiho ucha thum seh seh chu kahi vang uvin, kipah tah in hinkho kamang khom thei uvin na. Ka u jong kingolsah pon, kei jong kana kingolsah uvin, kei kingolsah nau kaleh lhan na. Aban le, kanaonu jong kasei bang chun kineppi um thei tah in hinkho mang in na. Hitia hi midang ho otcha louva hinkho kaman u hi na. Kahinkhoa dinga kakipana pen hi. Kisihna pen le kipana pen chu hikit tauvin, ale abana hi Lenpu Haokip in na. Ipi dinga anaonu Jinei na dinga kipana la khat sempeh hen lang sahpeh le kilom a, ipi dia insung genthei ho le lhilonna la ho asempeh ham ati. Na, donbut thei dan in. Hinge dihna hi na. Jinei nikho, inaonu chu Pathen lungsetna, Jinei doh thei dinga um chu kipa um a um hin na. Ahinla mihem hi ikipa teng jongle hin, ilungthim a hin lhasetna ding khat ahung kondoh jin na. Kipana la ho jong chu sempeh thei nai na. Ahivangin ihinkho chesa a, ini gentheina ho chu igeldoh teng ahile, ikipana sanga ilhasetna joh chu tamjo ahi jeh chun na. Hitabang la chu hung kisemdoh kha ahi. Ale, abana hi. Abana hi, ahung kidongsah ahitan jongle na, comment in bol nu chu gamu ding gasei le na. Boilhing chu hoiya Jinei ham chule, numei ama bou ham, la chu pohnat um e na, chuche chu ahitan. Comment adang ho chu hung kichai tabang hitan, hung kibang ngen hi phat na chun na. Hoilai a cheng u ham, Thangboi Khongsai, ale achenna jong asei kit tan na. Ale Goubem Kilong chun, ken kadoh nom chu ahile, nahinkho a nakipana pen le chuche chu hin jao chu kasei tan na. Ale Thangkhanlen Lhungdim chun, chuche chu dohsa ta. Ale, ken question khat hin bol leng na. Boilhing chu mi unu banga nagel u nakoi u na, insung ve ahitan. Ale ama dan thenga, hilou le na, golvah bol ding ahitai, tia hung kisei a chu na. Nangho ucha chun, ipi nagel uvam na. Chuche chu neokhat neiseipeh u. Kipa uvin na, tabang question ho hi kasei nom chi hin na. Kanaonu hi chimasang chun na, thusim tabang khat hin sei tadih leng. Keiho ucha hi ahung doh masang u hin na. Kei hi phai tai na katoh ji hin. Saturday ni leng ka u in hung pui ji hin na. Kanaonu hi nilhah khat hi ka u hin phone in bol in na. Chimasanga chun kasei khat aum in. Nilhah khat ni Saturday ni khat hi bu kaneh uvin na, keiho ucha thum hin. Bu kaneh pet uva hin tot tabang tah tabang kakihou uvin na. Kei hi amilai kahi jeh chun, jinei ding ho tabang hin na, kan sei soh soh uvin, insung mite ho, koi koi mi ngailu ho chun, nangni ucha jong khat penpen jinei doh hon in, nanu napa umlou toh ati ji uvin na. Tin lhah tah chun ipi le ipi kisutu ham kan seidoh uvin na. Ajinei ding kahung kisem uvin na. Kei hin, kei le kanaonu chun, nang alen pen hin, nang jinei in katiu le. Ka u chu, kei service kamu le jinei ponge. Nang jinei in eitin na. Kei chu eipe kit in. Ken kasei chu ipi ham tile, iti nangni um nalai kei kajinei dem. Boinu jong jinei soh te katiuvin na. Kanao chu Boinu kati jiuvin. Kasei seu le chu kanaonu chu chunga chun ahung chu khan na. Ahinla pasal ten hung thum lou lau hin na. Chu toh taba kasei u hin na. Chomkhat jouvin, lha khat ho le keiho tabang ahung che tan, nilhah khat ni ka un phone in bol in. Boinu chu Gigin ten doh ding ati uve na. Ahin tin ahile. Amani lunggel chu itabang hidem kahepon na. Kei vang chun kalungthim a chun kakipah behseh na, kamitlhi lhung lungdoh diu hin na. Ajeh chu insunga dinga hitabang jong kitoh khalou, Pathen phattheiboh kachan u hitin kakilah in na. Chuchu chu min kikoi le, kapa taona jong na, lolhing hitin jong kalah in na. Hichun kakipah val behseh in kalhi alung in, aban le, apotdoh diu chu kagel kit na hile, it jong ka it kit in na. Ka genthei diu jong chu ka ga gel kit in ahile. Hah jong ka sa kit in na. Ahinla, chu jouse sang chun ka kipana chu asang in na. Chu hi. Chu hitauvin ale. Abana hin na. Lhilhing Khongsai kitin. Hiche mitin in adoh nom jing hi na gollhang jouse na. Le nungah khat jong chu kihoupi teng le kidong ji hin na. Na sei nom le, sei nom jong le. Asei dan khat nei lang na. U Minlal, na dongmanu min ipi ham, chule koi kho ham ti he. Kipa me. Mi tamtah in sei ngam hih jong le na. Tutua vang hin dongma nei kahin kei jong. Kum 27 kahi phat na dongma dei thei mong mong kei tai na. Tutua ka dongmanu hi Ngangai hin na. Ngangai katin. Tutua hi Pangjang a cheng hi. Ale, hichu. Hintin, adong ho hi question ho hi pon na. Naonu, ipi le, a question comment hin bol dan ga sim leng na. Neymar wife Rebecca Kipgen kitin na. Kilhahna la sah puma hung kap doh chu ka pon a lheh jeng e. Kei jong hiche video ka vet doh a chu ka lhi soh jeng e. Lungset um val e, hung damsel uvo. Pathen in na mapui jing tauhen, ati hi na. Itin ga don dam nang. Kei jong chuni kho chu ka lou ding kati hin na. Thingpan kisei le, la kahin sim uva pat na chu na, ka nuh gui bing hi ti kei jong. Ka khum nia jong chu ka sah doh thei lou hin, na ka sah lhah hin na. Chaga kihi jeh in akilung neo in na. Chia na chu thu le la ho jong i ga vet jong le kimo lung neo neo jing na, lhi mo so so jing ahin, kipa um e na. Imacha hi u jong leng nei lainat pi uva na. Lungsetna mel a nei mu jeh in ka kipah e. Hichu hin tin ale abana hin na. Melissa Lisa kiti hin. Nu le pa umlou masang hijongle, nu le pa umlou masang hijongle, nanaote kingaina thei mi upa hi nahi chu kajana sangpen kahin pe e. Hiche bangma chun Pathen in nang jong nagentheina hethem thei ding numei ching Pathen in nahin pe hen na. Lai asei chu nu le pa umlou nung hijongle ti dan hin na. Masang hijongle ti na. Ale, aman asei chu Pathen in nang jong nagentheina hethem intin numei ching Pathen in nahin pe hen ati na. Melissa Lisa koma hi donbutna nape ding dan hi athusei. Aman comment na a chun, kei hi mi upa hi sa in na. Mi upa kei poi na kei hi. Kachunga hin khat aum tai na, kasei bang chun. Kei hin ala meimei a kasah doh hin na. Kin kapuhna sanga hi ka upa joh chun na. Puhna sang joh hi. Abana kipa um in na, nei hin motivate chu na. Kipa um in nang jong Pathen abuh hen nang na. Mabana jong lolhing jing in natoh thamna lama na. Abana hi Ziar Kuti kiti hin na. La chu last words chu, last words si na, last words chu. Athu kha e, ati e. Last words chu, athucheng chu sei tho ding jongle nahet em? Nahet le khatvei hi thugol chu na, hin sim na le kipa um. Last verse hi kei jong kapuhnat pen hi na. Last verse hi ti hi. O chun le jo thangvahna kon hin ven na. Nalai gilga, tunin phungdang chang din kahin lha ve. Lhao lha be a tongkai thei ding hileng. Kahei tan na. Ala chi tabang bang hi tan na. Chi last verse ka hi kei seh seh hilouvin, kei tabang a chaga jousen apuhnat ding katahsan e. Ale, tua hin ken question hin dong leng na, thudoh hin nei leng. Itih le jinei ding nati em na, hilou le, kum hijat le kajinei ding, hilou le, hiche kabol doh teng kajinei ding ti ho, lunggel nanei kha em? Kipa um e na. Jinei ding phat hi chat len kajinei ding ti kisei thei pon na. Hichan a jinei masa hon asei uva ahile, jinei ding hi, iti sei dem, kiging lou beh in kijinei ji ati uvin na. Ahinla mihem hina chun plan khat kinei in. Lekha sim lou, ipi lou kihi jeh in, hiche hi kahi phat le ji kanei ding ahi ti ho kisei thei poi. Hijongle keima gel dan in vang kum 30 beh hi kilhing hen lang na. Phat a chun ji kinei le kati. Hicheng chu question hung kidong ho donbutna kahin nei lhon ahin na. Hichu chaina kahin sei ahi.